Pernah lihat pelangi yang muncul di langit tanpa hujan? Fenomena ini disebut fire rainbow atau pelangi api. Meski namanya api, sebenarnya ini bukan api beneran. Pelangi api terjadi karena sinar. Matahari membias lewat awan. Sirus yang tinggi dan tipis. Awan ini mengandung kristal es, bukan uap air. Saat sudut cahaya dan posisi matahari pas, warna-warna pelangi muncul secara horizontal. Hasilnya, langit terlihat seperti terbakar warna-warni. Pelangi api cuma bisa muncul saat matahari ada di atas 58 derajat dari horizon. Fenomena ini sangat langka dan cuma bisa dilihat di wilayah tertentu di dunia. Kalau kamu pernah lihat pelangi api,